Elatto ikkinnina elante degennootto mannulla daafurana atene daafuratto roseemmo yootto coyira roba keedigatto ono ammantaherira gobbansara giisisatto. Elatto ikkinnina elante degennootto mannulla daafurana atene daafuratto roseemmo yootto coyira roba keedigatto ono ammantaherira gobbansara giisisatto. Mootichu baxantino roduuwi, amuwu, annuwu hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Maganu eltoyi konni daninni Maganu qaale xiinxallinay Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallo ledo keeshshanke qaagginay sase sasu agani rosubba gunde qummi assate geeshshira Oneness in Christ mittimma Kiristoosinni yaanno birxichinni hakkuyinnino sunfe Soqqamaasinete looso yaanno birxichinni hakkuyinnino sunfe Ajuujate maxaafa xiinxalline honsu aganira gundummo gedensaanni xa haaro sasu agani xiinxallo heeshshote addi addi fooliishshubba yaanno birxichinni hanafanke qaagginay. Mootichu eltoe tenneno gundammora mitto diro ayirrisi'nammora shiima yanna callaate gattay noonketi. Tenne yanna baalate giddo kaa'liyonke irkisiyonke Magani maassaminoha ikko. Techo tonnikki xiinxallooti assineemmohu. Techono sa'u lamala gede roduu Birhaanu Ishetuhu ninke ledooti noohu. Eote huuccatto assawonke. Hakkuyinnino sunfe roduu Tesfaye Ga'lohu ledo tenne tonnikki xiinxallo assineemmoha ikkawo. Maganu addi asse kaa'lawonketa ammanneemmo. Ki'neno yannanke yanna'ne uyitinenke ninke ledo Maganu qaale xiinxallate yanna uyitinoe daafo Mootichu maassi'ro'ne. Kuri xiinxallubba Feesbuukete, Yuutiyuubete, Telegiraamete addi addi teessora noore share, like assatei tenne xiinxallo biso ikkitinara koyinseemmo'ne. Dandiitini deerrinnino filaashete addi addi daninni roduuwaho iillita assa dandiitinanni. Techo xiinxallo hanafate roduu Birhaanu ledo huuccatto assi'neemmo. Huucci'no. Iimira iimaanni hee'rattohu Maganonkenna Annanke galatunna guweenyu atera ikkohe. Tewo geeshsha abboottonke daafira, agaroottonke daafira, allaaloottonke daafira, iiminni ikkinoha qaalekki itissayi noottonke daafira, hurbaatissayi noottonke daafira galatunna guweenyu atera ikkohe. Techono ate albaanni shiqqine atewiinni iiminni ikkino atoote, iiminni ikkitino ba'latto adhate albakkiinni shinqe gamba yine hee'noommona, iimiidi atootekki mitti mittinkera ati hurbaatisattonkera huucci'neemmohe. Gambooshshinke mereero ati dagge leelli. Rosiisattonkehu, tamaarsattonkehu ate ikki. Ate ayyaani ninke ledo hee're tamaarsankera, rosiisankera huucci'neemmohe. Konne baala huucci'neemmo Kiristoosi su'minni tsalotenke macciishsha. Galaxxineemmo rodoo Birhaanu, baxantino roduuwa, techo xiinxallonke birxichi yaannohu Little Times of Trouble ወይም ጥቂት አስቸጋሪ ጊዜያት ያንሆና shiima qarru ወይም shettote yannubba yaannoho. Techora qummeessa ikkaahu Maganu qaali base noohu Efesooni shoolenna lemiina leete aanaati. Maganu qaali togo yawo: Hanqe, kayinnilla cubbo loossinoonte. Hanqitine heedhineenna arrishsho e'oon ke'ne yawo. Hanqi'ne aana arrishsho e'oon ke'ne yawo. Mararsawo daninni cubbu te uulla ei gedensaanni noo halaali mittu maati? Te uulla aana mini giddo nafu ikkeereenna maatete giddo addi addi basera hanqu kibbi yaa gibbo daggewota la'neemmo. Hakko daafo ane mine ane magansi'reemmo Maganu mine ninke koyere giddo horonta kibbi yaa diheedhawo yine dianfayi. Kayinnilla Addi addi daninni daggaawota tenne qarrissawo yannubba hiittoonni sa'nammora hasiisaworonna dandiineemmoro Maganu qaali rosiisaanke roso adhineemmona. Umi xa'mo'ya ikkitaahu techono ninke ledo xiinxallate mereeronke noohu Rodoo Tesfaye Ga'loho. Roduu Tesfaye addi addi yannara ledonke sayisayino, Mootichu maassirohe. Rodoo Tesfaye, umi xa'mo'ya ikkitaahu conflict ወይም ግጭት ወይም ክብ yaa lainohunni Maganu qaali marichoho rosiisaankehu? Konni qarqarira hedo worattonke. እሺ roduu አትክልት ለዋስ galaxeemmohe. Xa'manto xa'mo yaa kibbi yaa mannu ledo hee'neemmo mimmitonke assineemmo kibbama daafiraati la'nayi hee'noommona tini kibbama hiikki daggeyo, kibbamasi hiitto assine gatisa dandiineemmo yaannohaati la'neemmona. Tenne baattora hee'neemmo yannara aye manni ledo galleemmo yannara wonati kayisitto gede minenke ikko beetekiristaanete ikko babbaxxeyo base dagoomu giddo hee'neemmo base baalantera gibbo heedhawo, miton kibbi yinayirichi heerara dandaannona konne kibbi yaa hiissine gatisa dandiinayiricho la'a dandiineemmona. በእርግጥ magari daggawo yinummoro mite minera mitonke lowo kibbi yaa daggawo ወይም ግጭት daggannohu mitonke macciishsha hoogate dagga manna wole misha hoogate dagga. Tennera xawishshaho noonkehu qaalu Maatoosi yaanno መጽሐፍ Maatoosi ወንጌል ምዕራፌ lamala kiiro ontete marre la'neemmo yannara ninke umonke la'nummokki wolootu manni daafira coyi'neemmo coye manna miton gicite abbawo, miton kibbi yineemmo gede assankerichi kuri Qullaawu Maxaafi tee daafira qorowo adhineemmo gede coyi'rama yaanno. Ati boonaleessu ikkotto mancho, balaxxe illekki giddo nooha mesesso hooli yaanno. ወይም mesesso yineemmo mino mine tunqayirichooti, heellicho ወይም heellicho ikkiwo geeshshirichi illenke giddo heedheenna wolootuha ciggicoricho hanseemmo. Wolootuha ciggicore assineemmo yannara, hakkoye kulleemmo yannara, ewelo togo assi, ewelo togo yineemmo yannara mittinkeema kalaqantaarichi heera. Kuyi daafira togoorinni qoropha hasiisa. Manna minshaare meessaneeto layi'nikki woloota assinayi assooti mannu giddo iima keeru heeraa gede abbaaricho ikkota Qullaawu Maxaafi coyi'ranno. Xaano ምሳሌ yaanno maxaafa miraafe tonaa honsenna tonaa mitte la'nummoha ikkiro mannu hayyaataamo ikkiha ikkiro gibbo diheedhanno. Coye daannoha seekke buuxiro muddama hoogiro. እንደውም ሰውን ጠቢብ አእምሮ ከቁጣ ይጠብቀዋል። ያው እና manna baalanka lowo geya hayyotenni assaawa dandiinanniha ikkiro, heda dandiinanniha ikkiro mannu hanqaa gede assa dandaannotaati Qullaawu Maxaafi coyi'rannohu. Wonano kayisate wo'naalummo garinni beesebe giddo abbaa gibbora shiimu coyi lowo gibbo assara dandaanno. Shiimuri tira dandiinanni. ለምሳሌ gibbo kalaqantaa gede assa dandiinanni, kalaqantu gedensaanni magari tira dandiinanniricho la'neemmo. Coyi kuni hara hara lowo gawajjo geeshsha massara albaanni assinayirichi no. Umihunni keeraanchimma kalaqate ወይም keere kalaqa ወይም ሰላame kalaqa hasiissanke. Mannu mereero ሰላame kalanqiha ikkiro hakkoye dirima dimarreemmo. Wolu ደግሞ gibbo mereeronke ikkita mitonke kibbineemmori kalaqamaa gede assineemmori layinki coyi mittu mittoho gatona yaa dandiiro, gatona yaa dandiinummoro ane riicaaricho ane giddo goddaasaare ane hedo kisaare coyi'rinoha ikkiha ikkiro mishe saumma ikkiro gibbo dikalaqantanno. Wo'mankare ninke shiimano ikko jawano haa'ne baala coye jawa assine la'nummoha ikkiha ikkiro wo'mankoti gibbote difullayi. Minshe sa'a hasiissanno. ጥበብ ሰውን ታጋሽ ታደርጋለች። Hayyo mancho cincaaleessa assitawo. Mannu cinca dandaa hayyo heedhesiha ikkiha ikkiro manna misha hoongiha ikkiro ille fa'nantawo. እንደውም wona qaali giddo ከዛ በኋላ አጥርተህ ታያለህ ያ illenke seekkine la'a dandiineemmo. Manna kisa hoongummoro, manna misha hoongummoro, ninke umonke layi'nummoro isi konne coye kalaqoommohu aneetikka, ane doo kuni tini gibbo daggannohu ane doonniitikka yine umonke la'a dandiinummoha ikkiro qarru diheeranno. ከዛ በኋላ አጥርተህ ታያለህ, seekkite buuxxe la'a dandaatto yaanno qaali kunni kainohunniiti. Kuyi daafira coyinni xeertira hasiissannonke. Wo'mante yannara heeshshonke Magano aa hasiissannonke. Coye minshe sa'a dandaa hasiissannonke. Konne assineemmo yannara gibbo ajisha dandiineemmo, mereeronke keeruno kalaqamara dandaanno. Konni daafira gibbo heedhaa, kibbi yaano heedhaana hakkira marrikkino coye misha dandiinanni. Hatti kibbi yaa demmo wolericho taraabba taraabba xawana kibbi yaa kalaqantuha ikkiro galtenna galtete mereero kalaqantuha ikkiro lamunku badante heedha gedeno assara dandaanno. Hakko dirira marrikkinni coye minsha agura dandiinannikkiha ikkiro mereeroho keeru kalaqamara dandaataati Qullaawu Maxaafi xawishsha afi'neemmona hayyaasine hayyo noonke manna ikka hasiissannonke, Magano huuccira hasiissannonke, kalaqamaa coyi hee're nafa ikkiha ikkiro minshe sa'a hasiissannonketaati Qullaawu qaali coyi'ranke. Galaxxeemmo. Lowo geya galaxxineemmo Rodoo Tesfaye gibbote kibbiyaate daafira shiqishoottonke. Wona qummeessahono la'nummo Maganu qaale la'neemmo woyite horonta giwantinoonte diyaanno. Horonta kibbo mereero'ne heedhoonke diyaanno. Hatti dandaamanta ikkita Maganu qaali afeyo, Maganu afeyo yaate. Dandaamanta ikkita calla ikkikkinni hasiissaho ikkitano. Lawishshu geera coye ragiweelu haraa woyite halaalu basesi amada hoogaa woyite hanqinammo hasiisawo. Kayinnilla hakku hanqi yannate yanna diruyi diro kiidhayi gibbo addi additanna ola kalaqaha ikkara dihasiisawo. Hakku hanqinke Maganu qaali seejjawonte gede hatte yannankura hakko barri giddo tirame coye calla basesi danasi iillishi gedensaanni goofa hasiissawosina hanqu kalaqamara dandaannoha fayyo mannimmanke biso ikkinota anfe kayinnilla iso amandeemmo gari taalo ikkara hasiisawota Maganu qaali kulaonke. Baxantino roduuwa tenne xiinxallora sasu agani birxicha ikkinohu heeshshote addi addi fooliishshubba yaannoha ikkinota anfoommona hakko daafo Ingilizete afiinnino family seasons yaanno maatete mereero mini manni giddo lowo yanna adhineemmona Roduu Tesfayera xa kayiseemmosi xa'mo some principles for marriage maatete hasiissawota mite mite hedo woyim seera worattonke. እሺ Roduu Atikilt lowo galaxeemmohe. Tenne kaeo xa'mora xawishsha aate albaanni maatete yinanniricho la'neemmo. Maganu Addaaminna Heewani kalaqo gedensaanni mitto assiyonsa mitte maate ikkite heedhino. Maganu uyinonke elle giddo umonni la'nummo yannara maate woyim gaabichanna sambataho la'neemmo. Lowo geya maassameyo Maganu afi'noommorichooti. Mannu hagiidhaaho maassamaa baseetina Seexaanu kayi tenne tequame hunara Maganu mannu hagiidhaa gede mannu hagiirraame heeshsho heeraa gede assate lowo wo'naalsha la'neemmo. Sambatiyo mannu qarra kalaqa gaabichu mannu qarra kalaqannaati la'neemmona tini tequame wo'mankote danchu hagiirri heedhaa gede assa sharrooti buunxe hee'noommona magari galle ikkirooti gibbo kalaqantukki heedhaa. Bergix wonatin kayisootto gibbo kalaqantukki heedhi danfe. Tennera kayinni እንደ መመሩ gede እንደ principle la'neemmo coye maati la'nummoha ikkiha ikkiro meree maati yine la'neemmonna magarinni heedhuha ikkirooti noonsa qarri heereennanni coye jawa ikke wolewa qole massaginsakki heera dandaannoha la'nummoha ikkiha ikkiro umihunni mitonsa mitonsa baddalteori heedhuha ikkiro mitonsa kissewori riicceori heeriha ikkiha ikkiro gatona yaamamatella. Kuni lowo jawa coyeeti. እንደውም mitte baseno borreessino jawa coye riicaaha miicaaha wodana hiiqqaa coye nafi mittu mitto loosiha ikkiha ikkiro gatona yaa rossuro dancha coyeeti. Korkaatuno hasiinseemmokkirira gabbaeyonkekki mannootira lowo jawa coye loonsoommorira Maganu mulla agurihonke baxaanke daafirana gaabichu hakkunni lawinsoe. Hakkuyi daafira gatona yaatenni coye facci assa aguratenni assa dandiineemmo. ምናልባት Mite mite yannara mine lamunku mitte hee'ne hee'noommoha ikkara dandawo. Mitonke giddo qurshu heedheenna mitonke agurammokkinni giddonke bati'rino bushu coyi hee'reennanni hee'neemmore dandiineemmo. Hakko hee'ra dikkitino. Keere diaannoho, oosonkera keere dia, ninke hee'neeno dihee'noommo. Hat mitonke gatona yinoommokkinni hee'neemmo heeshsho lowo geya busha ikkitino. Hatti tidaare woyim maate baxxana fooggiha ikkiro qarru giddo heedhanno maateeti. Baxxateno la'nanni dikkitino. Mitonsa ammanantukki calla heedhanno. Kayinni hee'neemmo yannara tini maate seekkite afa hasiissanno. Maganu ite baala coye agurte keeru hee'ra dandaa hasiissanno. Mite mite yannara maate giddo galleemmo yannara yaw isinna ise hedo mitte xaada hoogara dandiitanno. Lamunku mimmitonke hedo xaaddankita ayirrisi'ne hee'ra dandaa hasiissanno. Konni daafira kunni gari hee'nummoha ikkiro baalunku mitto ikka dandiineemmo. Ani baxeemmoha ise baxa hoogara dandiitanno, ise baxxa ani baxa hoogammora dandeemmo. Konne gin kayi wona ammanne hee'nummo geeshsha mimmitonke ayirrinse wolewa qole Maganuwiinni fushshonaankekki coye ikkiro mittoo hee'ra dandiinanni. Konni daafira waannunna waannu mitte hee'rate tsinaatetenni kaajjine hee'rate mito macciishsha daannorichi hee'riha ikkiro mitonke riiceori hee'riha ikkiro gatona yaamamate hee'nanni heeshsho heedhuha ikkiha ikkiro dancha heeshsho hee'ra dandiinannitaati samba timirte rosiissankehu. Kunni xawishshinni anfe ninkeno wo'mankote macciishshinanni hee'noommori la'nanni hee'noommori ronsanni hee'noommo garinni konne qaale macciishshinanni aye gibbo kalaqantuha ikkiro tenne rosichi calla harunsa hasiissannonketaati Qullaawu Maxaafinni xawishsha afi'neemmo. Galaxxeemmo. Tasfu Maassami dancha hedooti Maganu qaalinni woroottonkehu. Baxantino roduuwa, tenne xiinxallote borronke mageeshsha afidhinoro diafoommo. Amaaru afiinnino Ingilizete afiinnino noona dancha dancha hedo giddose no. Interneeteteno afidhinanni yine ammanneemmo. Mitte mayitawo tini hedo maatete giddo minaamanna minaama mereero, minaanninna minaama mereero mittu buuxe afa hasiissaanke coyi ani adhoommo beetto woy ati assi'rootta beetti duucha woyite danchummasi kullammora dandiineemmo. Ise lowo geya biiffaate, isi lowo geeshsha dancha manchooti yine hasaambammora dandiineemmo. Kayi mittu soro hasiissaankekki coyi isi no ikko ise cubbaataamma Maganu albaanni cubbaataammaho yine worroyi mannaati. Hakko daafo ane galte ikkiteyo daafo woyim ate galte ikkiteyo daafo sokkaancho dikkino. Addi addi xe'ne, addi addi qarri noosi noose beettooti yaate. Hattoo mannaati adhinoommo. Hakko daafo Maganu albaanni isi xe'neno wo'mitara, ise qarrino tiramara huuccattote baxilluyi dancharicho loosate irkinsammora hasiisawo ikkina qarru hee'rara dandaannokki gede assine adhinammora woy kayinni xe'ne ikkeyo qarri kalaqamaa woyite barangammora hasiisawo ikkita Maganu qaali kulaanke. Rodoo Tesfaye Suffawo xa'mo'ya ikkitaahu gibbote giddo hanqu hee'rasi qeechi woyim hee'rasi coyi malawaawo. Hanni konni qarqara Maganu qaali yaannota xawisattonke. እሺ rodoo Atkilte lowo geya asse galaxxeemmohe. Hanqu gibbo abbate assaarichi maati yaannoha la'nayihuna hanqu ilaarichi no. Manchu mittu hanqiha ikkiro hanqosi hakkawonte hawaaqiha ikkiro ilaarichi hee'ranno. Hanqiniha ikkiro manna gannara dandiinanni, hanqiniha ikkiro xonnara dandiinanni, hanqiniha ikkiro shinara dandiinanni. ስለዚህ Qullaawu Maxaafi wona nafote ati anabbaitto gede hanqa hanqena yaa kayinnilla cubbo loossinoonte hanqi'neemano arrishsho e'oonke yaanni Maganu qaali coyi'raana hanqu wole coye abbikkinni agura rosa hawa rosa hasiissaataati la'neemmo. Hanqa genneekki mandino massanga hanqinayi በተለይ hanqu እንደውም gashshiteyo mannootiraati lowo geya mitiinsaahu korkaatuno massagganna mannu hasi'rino gari hara hoogiha ikkiro hanqinayirichi hee'rawo. Even beetekiristaanete woyim amma'note mine la'nummoha ikkiro Mannu massange gari hara ikkiro hanqisaa heerara dandaa. Hanqisaa heeraa ikkiro hakku hanqu keeshshe keeshshe wolericho ilaaha giddo amaamukko amandeha ikka dasiisa giddo amaamukko amandeha wolere ilaaha ikka dasiisa. ስለዚህ hanqu yannante hakkonte hambeemmore ikka dandaa hasiissaataati qullaawa maxaafino anfeemmo yaate. Kuyira umihunni seekkine afa hasiissannonkehu qullaawu maxaafi xawishsha uyinonkehu Yaaqoobi yaanno maxaafa miraafe mitte kiiro tonaa honsenna lemoote togo yine tsaanfoyi. Mannu baalu macciishshate muddaminoha coyi'rate kayinni keeshshinoha ikko. Macciishshate lowo geya muddamiha lowo geya coyi'nummo kiironni manna madinsineemmori hanqinseemmori kalaqama daafira macciishsha hasiissanno umihunni. Hanqo kayinni lowo geya keeshshinoha ikko. ለቁጣ የዘገየ ይሁን hanqate muddama dihasiissannonke abbaarichino daafira wole gidde wole yoommo gede woy manna xonate shaatino ikkara dandaannona hanqo hanqoho muddama dihasiissannonke እና mannu hanqi maganu xalalle diloosanni tsaanfoyi ku daafira gawajjo abbaa coyaa qole massaga daafira busha gibbo kalaqa hanqine ikkiro wone gedenni gibbo kalaqa daafira la hasiissannonke yaate. Mite mite yannara kuni hanqinayirichi adhine dangoommo ikkara dandaanno. Mine woy amanke lowo geya hanqitaata ikkituha ikkiha ikkiro ninkeno hatto ikkine lammammora dandiineemmo. Qaaqquullu coyinke ma godowinke giddo heedhenni ama hanqitaata ikkiha ikkiro hakkuri taraawara ikkara dandaanno. Wo'mankote mineno hanqo calla ikkineemmoha ikkiro oosonke hakku gari lophite ooso afidhanno yannarano hakku garinni akatinsa hanqitaa ikkara dandiitanno. Kuyi daafira oosonkerano hanqo rosiisa hasiissannonke. Giddonke adhine lophineemmo coye ikka daafira busha coye ikko daafira konne assa dihasiissannonke. Xaano qullaawu qaali xawishshi uyinonkeho wolootu hanqitannonke yannara ninke hanqine qola hasiissannonke. Mayine tsaanfoyi xaano Roome yaanno maxaafa fooliishsho tonaa lamenna kiiro tonaa lamete togo yaa busha bushate qoltinoonte tsaanfoyi. Mannu busha assankeha ikkiro bushate qola dihasiissanno. Wolootu hanqitankeha ikkiro ninke hanqate qola dihasiissannonke yaate. ስለዚህ wolootu hanqitaha ikkiro ninke wona hayyotenni qolleemmoti dancha qaalaati ikkituha ikkiro uyineemmo millaashi dancha ikkituha ikkiro wona hanqewo manchino hanqosi shiima assara dandaanno. Wolu hanqanna lende hanqineemmoha ikkiro gibbo kalaqantanno. Kuyi daafira hanqu abbaahu gibbo abbaa. ስለዚህ consequence noosi. Kuyi daafira seekkine afa dandaa hasiissannonkehu tennerano irko ikkankehu Maganu. Meessaneeto qoxaxara dandiineemmohu meessaneeto agadha dandiineemmohu Maganu kaa'linkero callahona Maganu kaa'lamaan gede sa'ne jilba sa'ne woloota gawajjineemmo gede gibbote giddo e'ne ba'neemmo gede Maganu kaa'lamaan gede tselotete manna ikka dandaa hasiissannonke. Coyinke maa soodo fulleemmo yannara coyi'neemmo coye baala Maganu aannon gede ninke fultawo fulawo qaali baalu manna ricaa gede Maganu kaa'lamaan gede fulawo qaali baalu manna horsawo gede ikkawo gede Maganu kaa'laminke hoshsha'ara ledo ati ikki yine xa'ma dandaa hasiissannonke. Mine hasaambeemmo yannara sahi giddo ati Maganu karsami. Loonseemmo baserano Maganu loonseemmoha ikkirono Magano looseemmo base baala ati gaachena ikke manna riceemmo gede wolootu ane riica nafikkiha ikkiro qoleemmorichi ani asseemmo millaashe manna horsate ikkitona yinanni assineemmoha ikkiro wolanke da'neemmo tee xawishsha afi'neemmo Maganu kunni gari ikkinummoro kaa'lamanke yaw kayisootto xa'mora dawareemmo dawaro tenne ikkita galaxxeemmo. Lowo geya galaxxeemmo rodoo Tesfaye baxantinoe roduuwa hasaambayi hee'noommohu di wole gobbara leellawo coyi daafiraati di ewelo''oora agurreemmo coyi daafiraati anna annanke la'aonke anna annanke kisaonke coyi daafiraati. Kibbo hanqu yineemmorichi baalunku heeshsho giddo addi addi yannara leelleyo coyeeti. Mitte higesi geerchu mitu hasaawanna lowo geya wodana kiseyoe coyi no mayyii iso araarsinayi woyite nafu addi addi yannara araara amandayi woyite nafu ammaneyo ikki manna araarsa woyyitawo yii. Mayira yuu. Ammaneyo manni Magano anfoommo yaanno manni giwamaa woyite araarsate nafu Ayirraa mannaati yaanna macciishshoommona lowo geya wodana kisaa coyeeti. Maganu afeyo ikkiha ko Maganu togo yaanno agari ati Magano waajjinanni woyite hakko manni masaa. Kayinnilla ani Magano afoommo mite ikke ani yaanni noommohuno giwamayi noommohuno Maganu Maganoho ha'leeti yaanno manniwa araaru coye kayisa lowo geeshsha ayirritawo hedootina baxantinoe roduuwa Maganu qaali hanqitinoonte diino hanqe yino hanqisaonke coyi guma afi'reyoha danchummate heeshshote ikkaaha ikkiro ayeno ikkeenna kayinni hanqo amaxxine keeshshate hanqu ledo hee'rate Maganu qaali horonta fajjaanke ikkita la'neemmo. Rodoo Tesfaye Mootichu maassiroe. Suffawo xa'mo'ya xaano lamete gattaoeti Maganu qaali giddo kayiseemmohe xa'mo tenne lamalarana conflict, abuse, power and control gibbo, miica, wolqanna wole cea lainohunni hanni ko coyi mimmitu ledo amadameyohano lawaana Maganu qaali konni qarqarira yaannota haransite worattonke. እሺ ሎጊ አስገላጤ ምርዶ አትክልቲ tenne ያው wona kayisootto tenne ledo labbaa xa'mootina magaritte la'neemmo hiitto assine demmo agadha dandiineemmo hanqu era hanquni gibbo abba gibbo demmo abbitaa coyi yaate miton gawajjineemmo gede assita dandiitana kuni yaw baxillu nookki heeshshonni daannorichooti Maganu baxilli agaappe yinanni baxilleeti ninkeno mimmitinke ledo baxammeemmo yannara korkaatu nookkiha ekele konne asseyo daafira baxeemmosi ekele konne asseyo daafira giweemmo yine assineemmori dikkino Maganu ooso ikkankenni wo'mankote manna banxa calla heera hasiissanke kaa'lonke kaa'laagonke baxonke baxaagonke riiconke riicaagonke banxeemmo tini mereenke ikkituro giddonke karsantinota ikkituro Maganu yaani qullaawi kulayin gari qaanfeemmoha ikkiro wole yanke ha'neemmori diheeranno. Kuyi daafiraati baxillu giddonke heeriha ikkiro qarra abbaari diheeranno. Betele yaw maatete iima noorichooti yaatena maatete iima noo kalaqama kalaqama coyi baalunku kunni kainohunniiti. Kuyi daafira baxillu heeriha ikkiro gibbo diheedhanno. Qullaawu Maxaafi kunni daafira irkishsha aanni umi Yohaannisi ምዕራፍ 4 lamala sette la'nummoha ikkiro ፍቅር ከእግዚአብሔር ስለሆነ ያው baxillu Maganu ikkino daafira ninke ninkenewa baxammo. Korkaatuno ፍቅር የሌለው እግዚአብሔርን አያይም። baxillu nookkihu Maganu la'a didandaa ወይም አያውቅም፣ እግዚአብሔርንም አያውቅም። Baxillu heeriha ikkiro Magano anfayi. Maganu giddonke heeriha ikkiro wole banxayi. Maganu giddonke galiha ikkiro wole minshaari diheeraa, wole riincaari diheeraa, mannu gorsuro assiranna mannu ninke iima wolerichono abba heereennanni banxayirichi heeranno. Korkaatuno እግዚአብሔር ፍቅር ነው። Maganu baxille ikkino daafira. Maganu ooso ikkanke wona ati kayisitto gedeno ninke Maganu ooso ikkankenni mannu oosora sayinseemmo Maganu coye callaho. Roore yanna mitiinsawo coye Maganu mine manna ikkine hee'nenni maatenke Magano magansidhaata ikkite heedheennanni halaalenyu baxilli Maganu giddonke karsameokki daafira minenke gibbo batidhawo iseraati. Maganu ግን maayikkelenke assi'nummoro baxille maayikkelenke assi'nummoro kun deera Phaawuloos tee daafira coyiraa baxillu daafira coyiraa ikkiro baxillu deexxawo yawo baxillu cubbo dikiirawo hakkino saafira baxillu umisira dasirawo ani calla yuummoro diyawo baxillu macciishshawo umosi baxaa dikkiyo baxillu shittimmate tashshi diyaanno manna xonnanna manna rincanna tashshi diyaannosi baxillu wo'mankote cincaawo yine tsaanfoyi wo'mu ammanaa wo'munni hexxo assawo baxillu wo'mankote kaajje heeranno tsaanfoyi ስለዚህ minenke baxille maayikkele assinummoro beetekiristaanenkera maayikkele baxille assinummoha ikkiro wonankute kayinseemmori baalu diheeranno. Kuyi daafira wonankute kayinseemmo coye baala tiro ikkawo baxilleho yaate. Hakkuno Maganoho. ስለዚህ Magano gaabbanzo giddonke Maganu galo minenke Maganu yaa gede assino hakku gedensaanni ninke hee'neemmo qachira Ninke hee'neemmo beete kiristaanira, ninke hee'neemmo dagoomira, ninke hee'neemmo gobbara, ninke hee'neemmo alamira keere abba dandiineemmo. Ko daafira tiro ikka yine worroyenkeho wolericho dikkiyo ninke hayyo ninke egenno maalu busulle dikkiteyo Maganu afi'nayori callaho Maganu callu xalqaho. Ko daafira baxille mayikkele assite heeshshe'no tennenni calle ha'nummoro Maganu kaa'lamanke. Huucci'neemmo tenne ikkita xa'mo xa'morano qoleemmo dawaro tenne labba atino Maganu maassi'rohe galaxxeemmo. Rodoo Tesfaye Mootichu maassi'rohe dancha gede assiteeti tenne hedo woroottonkehu. Baxantino roduuwa hanqu, gibbo, mimmito miica, wolqanna caala ehunni seekkine la''a hasiissanke. Maganu qaali loosu babbadooshshi, biiloonyu babbadooshshi noota mini giddono ikko dagoomu mereero xawise worawo. Lawishshu geera lawishshu geera mini giddo minaanni minu umo ikkiyota Maganu mini giddo Yesuusi umo ikkiyonte gede xawise kulaanke. Hakko daafo miteekke minaanna ikkinoommori hanqineemmo woyite woy kayinni qorichinsheemmo woyite Maganu uyinoe looso loosayi noommo yine hendammora dandiineemmo. Ikkarano dandawo halaale coyi'rate ikkiro. Kayinnilla Maganu uyinonke biiloonyi dagate mereero ikkara dandawo, loosu mini giddo ikkara dandawo, mini giddo ikkara dandawo. Loosu aana hosiinseemmo woyite Maganu worewo hedonni Yesuusi ane basera hee'roommero ma assawo yinayi hakko garinni assinammora hasiisawota Maganu qaali kulanke. Qolaasiyaasi 3 13 aana Maganu qaali togo yawo. Husbands, love your wives and don't be harsh with them. Minaanna, minaannubba, galte'ne baxxe, insarano kaajjado ikkitinoontensa, busha ikkitinoontensa yaa. Hakko daafo umono ikkinummoro, massagaanono ikkinummoro, biiloonyeno afi'nummoro hakku baalu baxilluyi ikkara hasiisaahonna Yesuusi widira qole leellishara hasiisaaha ikkeyota Maganu qaali kulaonke yaate. Rodoo Tesfaye gumulote xa'mo'ya ikkitaahu hanni gatona yaanna hakkuyi ledo amadamiyo keereno worattonke Maganu qaali hiisse xawisawo? Galaxxeemmo. እሺ rodoo አትክልት lowo geeshsha galaxxeemmohe. Gatona yaanna keere mitte amasinseeti worrehona gatona yaate ledo amadameworicho keeruna hiitto assine la'neemmoro Qullaawu Maxaafi xawishshino worroyericho la'neemmona mannu iima amandeemmoti koma heedhuro ninke iima abbitaatino fayyimmanke iima umose abbitaarichi no. Wo'manko woyte ani woy mannu ledo gibbo batidhuha ikkiro mittuhano woy lamuha ikkara dandaanno, wolu mannihano ikkara dandaanno, sasu manni ikkara dandaannona insa iima amadeemmo gibbote koma heedhuha ikkiro goxeemmo woyte keere duutae. Iso laummo kiironno giddo woliri ka'a daafira giddo nooricho mannate goddaasa hareemmo, gawajja hareemmo. Fayinete amano abbeemmori hee'ra. Umonkeno seekkine hasiissannonke yaate fayineteno qarra kalaqa. Mannu kayinni wolootu iso gawajjite heedheenna assinayikkire assite heedheenna isi xissiisiru nafinni agura dandiiro keere afi'ra. Keeru hakko da korkaatuno mannoota cubbo agura dandiinummoha ikkiha ikkiro Maganu baxxeyo keere ninkera aannonke. ስለዚህ iimi ikkeyo keere afi'neemmo hatte yannaraati. Hakkuyi daafira giddo koma maxxatenni gawajji'neemmori uminni woleho ninke umonkeeti. Ndoo mitte base anabbaanna togo yaannorichooti anabbawummona mannu aye geeshsha nafi ki'ne gawajji'niro hakkoye gawajjo'ne manchi biddi assa ki'ne la'a diso la'a yaa. Korkaatuno ninke hakkura xawawo gasira dandaa baddaleyonke manni ninke gawajjeyonke manni ninkera xawo gari xawawo gara dandaa hakku gawajjeyonkeha astakakkala biddi assane ani baxaa heerennasinni Isi ledo ikka hee'reennasi, jaalasi ikke hee'reennasi, minisi maate ikke hee'reennanni, togoo togooricho assa hee'reennanni mayira gawajjaene giddonke umo amaxxinamo dandiineemmo. Isira xawa hoogisiro, ninkera xawoonkere hee'riha ikkiro, hakkoye mancho marre gatona yine biddi assineemmori ninke ikkinammora hasiisanno. Hatte yannara keere afi'neemmo. Korkaatuno Kiristoosi ninke baxeon garinni, Maganu ninke baxeon garinni banxammonsara hasiisannota la'neemmo. Heeshshonke gari qaxxalturo calla coye baala biddi assa dandiinannihu, fayyimma heedhara dandiinannihu. Gatona assa abbitaa fayyimma lowota ikkitinotaati la'neemmona mitte base togoonni tsaanfoyi Qullaawu Maxaafi Maatoosi Wongeelle miraafe lamalanna tonaa lamete wolootu ki'nera assita'nera baxxinanni coye wolootu mano assine tsaanfoyi. Anera wolootu assitara baxeemmo coyi heeriha ikkiro annu insa ma assa hasiissanno? Wolootu ani baddaloommonsaha ikkiro, hunoommonsaha ikkiro, hakku hunoommonsa manni anera agurte hasi'rummoha ikkiro, anu hattoo mannoota agura dandaa hasiissanno. Hakkuyi daafira Qullaawu Maxaafi kunni heeshsho gari hee'nammoraati. Keere afi'nannihulla kayinni, giddo hagiirre afi'nannihu kayinni, giddo salaame daggahu woloota gatona yaatenni kainohunniiti. Hakkuyi daafira lamunku amadamino coyeeti. Mannona mannoota assitewonke coyi heeriha ikkiro gatona yinummoha ikkiro afi'neemmohuno keeru noo daafiraati tenne assayi worrehu. Tenne kayisoottoe xa'mora dawaro ikkitawo tenneeti. Lowo geya asse galaxxeemmo. Tesfu Mootichu maassi'rohe, dancha gede assiteeti tenne hedono woroottonkehu. Baxantinoe roduuwa, gatona yaa gatona yinoyihura dancha ikkitinota hendammora dandiineemmo. Eenni gatona afi'raahu lowo geeshsha baraareho, hagiidhaaho. Kayinnilla gatona yaannohu gatona yinoyisihura xe'eyote ikkinni mite ikkisi woy roorteyotenni baraaraaha ikkinota fayyimmasino hedose baala woyyiteyotanna wo'miteyota ikkitaata Maganu qaali kulanke heeshshote giddono la'neemmo halaaleeti. Manna gatona yinummokki mannu aana hanqine manna togo asseetera agare asseemmosina agare asseemmasina yinanni hee'neemmo heeshsho roorenka miiccaahu ninke ikkiteyota la'neemmo yaate. Baxantinoe roduuwa, minu baalante base roore baxilluyiha, hagiirruyiha, danchu xaadiha, danchu afiiha ikkara hasiisawota la'neemmo. Kayinnilla mararsawo daninni mitu mitu manni beete kiristiyaanete nafu dancha su'ma afi're reyi, mite ikke cimeessa ikke, mite ikke wongeelaawe nafu ikke reyi, minisi giddo hattoo danchumma noosikki manni hee'rara dandaannota la'neemmo. Mitte nabbawammo xagge giddo mayyaanno? Mitte Maganu mine noo mancho marte qeesichaho mayitu, Paaster daallasa'ya adhe kawa daammara hasi'reemma beetekiristiyaane yitu. Qeesichu mase maama ikkittaa yii. Ise dawartayi mayitu, minaanni'ya sambata ikkaa woyite Maganu minira daanno woyite sokkaanchoho yitu. Bu'la manchooti, coyi'raari, assaari, sambatu barra Maganu mine leelliyo barra maalalsiisaaho danchaho yitu. Minira haraa woyite kayinni utichoho. Hakko daafo anxa mini'yara hara dihasi'reemma, heeshsho'ya baala hagiirruyi hee'ra hasi'reemma daafo daallasa'ya adhe Maganu minira daa hasi'reemma yitu. Baxantinoe roduuwa, tini shiima ososhshiishshankera maalalsiissankera dandiitanno. Kayinnilla miteekke meu manni dhagge ikkitara dandiitaro heda hasiissaanke. Hakko daafo Maganu mine leellineemmo woyite, minenke marreemmo woyite, loosu minira marreemmo woyite, dikko fulleemmo woyite baalankawa baxillu manna, maaro aate manna, busha la'ne hanqinummorono hakka woyinte aguratenna taashshate lawishsha ikkineemmo manna ikkinammora hasiisawota la'neemmo. Heeshshote addi addi fooliishshubba giddo mitte Little Times of Trouble woyim ጥቂት አስቸጋሪ ጊዜያት qarrissawo yaanna shetissawo yaannano ikkitara dandiitawo. Sa'u lamalara hoongu yanna daafira la'noommo. Fayyimmate hoongi, woxu hoongi, addi addi hoongi noo heeshshonke giddo tuncu yaankera dandawo. Layinkihu kayinni communication gap ወይም xaadooshshu mereero noo kibbo ikkitara dandiitawona hattee baala kayinni Maganu ledo danchummate sa'nammora hasiisawota Maganu qaali kulaanke. Yesuusi Maatiyoosi 12 aana togo yiino: wolootu ate aana assitahera hasi'rattoricho atino insara assinsa. Himanaanonna seeru baalu konni daafira hasaawahona yaanno. Mittu yuniversitete seera higgete rosaancho ikkewo jaali'ya kulae mayyi ninke yuniversitete nafu mangistete rosu minna giddo nafu ronseemmo woyite seeru rosira birxicho ikkiteoti umo ikkitewo hedo tenneeti Yesuusi coyi'no hedooti yaannae macciishshe maala'le aguroommo. Mayitaa hedooti? Mitu mitu manni tenne xiqise nabbawikkinni wodanisi yaanni wolootu assitahera hasiratto ikkiricho atino insa aana assitooti yee nabbawawo. Hattino busha di''ikkitewo, kayi qaalu yaannohu diassitootina assiiti. Ee manna mannu aana busha assa dihasiissawo. Kayinnilla ani busha diassoommo yine sammi yine ofolla umise konni qaali garinni ditaalo. Kayinnilla maati taalu? Wolu ane aana assaera hasi'reemmoricho anino hakko mannira assate yaate. Mannu baxaera dihasi'reemmo yaanno manni nooha dilawaae. Mannu hunoommohura gatona yaaera dihasi'reemmo yaanno manni nooha dilawaae. Hakko daafo anino baxammora, anino gawajjinoeha gatona yaammora, anino Yesuusi lawishsha ikkite uullara millisammora hasiisaawota Maganu qaali kulaanke. Rodoo Tesfaye Mootichu batise maassirohe. Techo xiinxallo ate ledo Magano galaxxine gundeemmo. Galanto. Huucci'neemmo. Hegere baxilli baxattonkehu mayinnino ayino taashshinayikki Anninke keerenke ikkootto daafira wo'mankote ninke cubbele ate maaro batisse su'ma ganammora kaa'lamoottonke zuufaanekki ayirrindoyessohe. Biilo'ya ate baxille buuxanke coyi'roottonkere coye baala macciishshine hee'nenni ate qaali gari hee'ra hoonge ate annanke baddalloommoha cubbo baala Yesuusi agurattonkere xa'mireemmohe. Qaalikki tamaarsoottonke tamaarroommo qaali hee'nammorano kaa'laminke. Konne rosicha macciishshite oosokki baalu kuni qaalu atew oosokki giddo karsameenna laankeemesho daatto barra ate mangistera gexaame assansara xa'mireemmohe. Wo'malenni ate masqale woroo hee'ne baattore baala minshe ate annanke kootto calla gotti assine hee'nammora kaa'laminke. Laoottonke daafira rossoottonke daafira galaxxineemmohe. Noonke anna baala salaame gudissinke kuni ate fajjo ikko huuccireemmohe Yesuus ci'nana ጸሎቴን macciishshin. Rodoo Tesfaye Mootichu maassirohe. Baxantinoe roduuwa Maganu fajjoyi daggawo lamalara Families of Faith የእምነት ቤተሰብ yaanno birxichinni ammanate maatubba ወይም ammanate minna annuwinke amuwinke daafira xiinxallineemmoha ikkawo. Heeshshote addi addi fooliishsho giddo sa'nayi hee'nayi Maganinke ledo Maganonke afateenna galaxxate sa'nammora Mootichu elto batidhonke. Maassamme. Ashano barrano ne malanna deeno annasi heeshshote sayinsanni Magano dirratenni dirrabbinke kuneeti odiro dammo mallisi anetti agattae sayisitto ete saummo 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 baalankai maganita anera ikkenna ilekkan kuneeti baalankai kelai kelai dambo ani katechoora daimon kaidafommo. Samo.